Hai ripengrang, ian na·simangko pilchaktaia rimchaksotaia ia gitalgipa video-na. Ian ia angni jumangara ian na·simangna tol·amo. Ian 8 aro 3-ko na·simangna house on·atachim. Jumangan ia jumang tol·gipasajok. Da·ode an·tangni target-ko on·aton namjokchimmo. Acha, jeba ong·china, da·alo na·simangna ian namgipa kobor ong·enga. Da·alo knalo na·simangna ian 15 tarikko success ong·a ong·ja na·simang nikna man·aigen. First round baita kal·jokna, ian first round-de baita kal·jok. 29 kal·jok, second-de ian 21 kal·jokmo. Ian 14 tarikni ne. Ian na·songna ian 15 tarikniko ra·baenga. 15 ja 5, 2024mo. Ia, na·simangna 15 tarikniko ra·baenga ne. Da·ode ian house aro ending-niko da·o na·songna joljol mesokangaigen. Baita ong·engana. House line-de ia angni nikaniode 1 aro 6-tan ga·akengamo. 1 aro 6 ga·akenga ne. Da·ode ending-ara baita ong·gen imin na·song chachinaba donga. Ending-de ian 4 aro 9. 4 aro 9 ne. Da·ode house aro ending-niko kal·on badiako maike kal·na nanggenna, da·o na·songna aganatenga. Ian important mancha hit ka·na nanggipade 69, 64, 46 aro 16, 61mo, aro 14, 41. Main important hit ka·na nanggipade ian 69, 96 hit ka·e nibo ne. Aro 19, 91 dakeba kal·bomo. Kal·e nibo ne. Ianikon cross ka·e kal·e nibo. Badiako na·simang target ong·e nikbatenga, iko na·simang kal·bo, na·simang hisap baksa, angni hisap baksa melia ong·ode, target baksa melia ong·ode, kal·bo ne. Ianiko bon·eko ra·na de aganjaenga. Na·songna aganatenga, kattana ia angni 1 house on·atenggipara, house ong·na krara ma ending ong·na krara, na·simang an·tangtang check ka·e kal·bo. Basakobade angni house ong·gipade ending kattaiamo. Da·oba anga na·simangna ian main important mansade ian 1-ko rim·enga ne. 1-ko rim·enga. Iano angni on·ata baksa, na·simang target baksa meli melija, na·simangan hisap ka·emna kode exercise ka·e kal·aibojokmo. Joljol na·simangna bepetgija ian hit number-ko mesokanggen ne. Ian baita ong·genna. 41 aro 02 aro 62 aro ian baita ong·gen. Sorry ne. 04 mo, 04. Ma·sigen, 04 ne, iade ne. Indemna ian 43 aro baita ong·genna. Iano, sorry, 72 ong·jane. 78 samo, 78. Nime ianiko kal·on badiako maike hit ka·na nanggenna. Da·o na·songna aganatenga. Hit ka·na nangbatgipade, na·song chanchina donga, badiako hit ka·na nanggen nimina. Ia 02-ko hit ka·bo ne, 02 hit ka·bo. Aro ia 41 mo, iakoba 41, iako ulta pulta dake kal·na gualpanabe, aro ka·ma line-ode ian 34, 43 dake kal·bo, aro iakoba ultae kal·bo ne. 82, 28 dake ne. Iko ultae kal·na gualpanabe. Aro na·simangna aganatenga. Iano angni hit number on·gipao na·simangni nikanio kal·jawa gita dake nikode na·simang ikoba exercise ka·e kal·na man·gen ne. Exercise ka·e kal·ataibo. Mo. Ian main important de, na·simangna aganatenga. 1 aro 4-an ga·akenga ne. 1 aro 4 ga·akenga, iako na·simang knalode rim·kingkingme kal·e nibo ne. Na·simang nikna man·gen, anga tol·amon tol·ja, knalo success ong·amon ong·jamo. Ia 1 aro 4-ko na·simang nangdimate kal·telaibone. Imna da·alni video-de iarangsan ripengrang, nisoenggipa sakantikon saksikbini anina. Pilakkon mitela, pilaknan. Bye bye.